Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем паян ҫуллахи каникул умӗнхи сессие пухӑнчӗҫ. Унта ҫур ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ саккунсене тишкерчӗҫ. Саккунсем йышӑннипе танах Патшалӑх Канашӗ экономикӑри, халӑх кун-ҫулӗнчи ҫивӗч ыйтусене те тӑтӑшах сӳтсе явать. Паян акӑ транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Александр Николаев Чӑвашавтотранс пӗрлешӳри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Унта ӗҫленӗ ҫынсене вӑхӑтра шалу паман пирки парӑм темиҫе миллион тенке ҫитнӗ. Ҫак кунсенче пӗлтӗрхи тапхӑршӑн 60 миллион ытла тенкӗне парса татнӑ. Укҫан пысӑк пайне правительствӑн сыхлӑх хыснинчен уйӑрнӑ. Кӑҫал пуҫтарӑннӑ парӑма вара пӗрлешӗвӗн пурлӑхне сутса саплаштарма шутлаҫҫӗ. Депутатсем тишкернӗ саккунсенчен пӗри сад-пахча тытса тӑракансене пырса тивет. Унта ҫӗр уйӑрнӑ чухне патшалӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх татса памалли ыйтусене палӑртнӑ. Тепӗр саккун сунарҫӑсем валли. Малашне кашни вӑрман хуҫалӑхӗнче мӗнле чӗрчуна миҫе пуҫ тытма юранине ҫӗнӗлле палӑртӗҫ. Кашкӑрсем йышлӑ ӗрчесе кайнине кура вӗсене тытакансене хавхалантарма шутлаҫҫӗ. Чӑн та, тахҫан совет тапхӑрӗнчи пек укҫан мар, кашкӑр ҫаклатакансене ытти чӗрчунсем тытма хушма квота параҫҫӗ. Калӑпӑр, пӑши е хир сысни тытмашкӑн. Депутатсем вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсене хавхалантарасси пирки те калаҫрӗҫ. Халиччен Чӑваш Республикин хисеплӗ юристӗ ята район е ял-хула ертӳлӗхӗнче тӑрӑшакансене паман иккен. Саккунпа килӗшӳллӗн патшалӑх тытӑмӗнчи е пӗр-пӗр организацири юристсем кӑна илме пултарнӑ ӑна. Малашне вара саккунри ҫак тӗрӗсмарлӑх пулмӗ. Пурӗ вара депутатсем ҫур ҫулта 45 саккун йышӑннӑ, ултӑ сесси ирттернӗ. Ку вӑл Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн кӑҫалхи тӗп ӗҫӗ. Унсӑр пуҫне правительство сехечӗсем ирттернӗ, комитетсен кулленхи ӗҫне йӗркеленӗ, ытти регионсенчи саккун кӑларакан тытӑмсемпе Раҫҫей Патшалӑх Думипе пӗрле нумай ыйтӑва татса панӑ. Паянтан вара депутатсем каникула каяҫҫӗ. Ҫитес анлӑ ларӑва кӗрхи кунсем ҫитсен пухӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев.